Ẹdo hia, wa bẹdẹ nẹ o. Ẹdo hia, wa bẹdẹ nẹ. Ẹdo ni rre owa kevbe Ẹdo ni rre isi. Itue ni wan ikpia, itue ni wan ikhuo. Wa hia bẹdẹ nẹ, wa ba owiẹ, wa ba avan, wa ba ota. Dọmwadẹ ẹvbo ne dọmwadẹ ọghẹ ye. Avbe ekpọnmwẹ Osa vbe sẹ ẹdẹ nẹ na. Ma vbe do vbe ọghe Ẹdo, Ibuta ọghe Ẹdo. We welcome all people to our program of today, Ibuta. That is the Edo Mulid Folklore Gathering. Come and learn to speak Edo. Come and learn to write Edo. Ẹdo hia wa la rre o, na do vbe wẹ ọghe Ẹdo nẹ vbe mwa, vbene a zẹ Ẹdo hẹ, kevbe vbene a gbẹn Ẹdo hẹ. Wa hia bokhian o, etẹn mwẹ ne ghi rre, Abusọmwa ọ bokhian o, Jasi Jazz ọ bokhian o, iran ni kẹ ne ma rre, wa mu ukun, wa tie ẹvbo ba egbe o, ma vbe do bubu ọghe ẹdẹ nẹ na. Afiangbe Osanobua, wa gia na erhunmwu o. Ne ọ yan ne Osa ne Erha, Osa ne Ọmọ, Osa ne Orhiọn Ne Ọ Huanrẹn, Osa ne Oghodua, wẹ sẹ ẹdẹ nẹ ne u rhie ne ima. Ma rre nẹ, ma vbe do vbe ọghe Ẹdo nẹ vbe mwa, gie ẹse ima ọkẹn o, gie gha fiangbe ne ima, ima vbe ya yin vbe agbọn, ma vbe a mwẹ ọghọghọ, orhiẹnrhiẹn, vbe eni Jesu Kristi Nọyaẹnmwa, isẹ. Wa hia wẹ isẹ o, isẹ. Ẹhẹn. Ne ima ru ẹre na, ọre ne ima ru ẹre na, ọre ne ima ru de ne a ma he fo. Ẹhẹn. Ne ima ru de ne a ma he fo. Ẹhẹn. Eni Ẹdo, eni Ẹdo ne a gbẹn vbe odẹ oghunghan. Ẹhẹn. Wẹ i zẹ enọ gba ẹvbo, a ghẹ gbẹn, a gbẹn ye odi eha, gbẹn so odi enẹ, wẹ i zẹ enọ gba ẹvbo. Today we are writing Edo names correctly. Edo names correctly. Maybe you are hearing some Edo names, or you are trying to write Edo names. Try to join us in learning. You will learn to write it correctly. Ivbi Ẹdo hia fẹ, ẹhẹn, ma so gbẹn eni ọghe baba kevbe ọghe iye ma gbẹn ẹse. Wa la rre na do vbọ ẹre, ne a gha gbẹn ẹse vbene ọ khẹke ne ọ gha ye. Ẹhẹn, ma gha vbe gbẹn, ma na vbe gu enu wẹ ka gbẹn o. Ẹhẹn, ẹ vbe gu iyọ. Ẹhẹn, ima hia vbọ ẹre, ne ọ ghẹ do gha ma, ẹ i ma yo, wa bokhian, wa bokhian. A sobọ ye egbe o, a sobọ ye egbe o. Ọrriaikhi, iye ne agbọn yi, de ne ọ gba ẹvbo. Ọrriaikhi, ukpeni nọ o. Iye ne agbọn yi, kabọ dian oyọ, de ne uwẹ ya ye ọ gba ẹvbo. Ọrriaikhi. Ba iya kha, eni Ẹdo wa nọ. Eni Ọrriaikhi ọre ọmwa ne emwi la egbe wi, ọmwa ne emwi la egbe wi, emwi eso na sunu, ọ na sọnnọ ẹn. Ẹhẹn, irẹn gha gualọ odẹ ọvbehe ne iran ya vbe ru emwi ni vbe da ọmwa ọvbehe. Ugbẹn eso ne iran do ru, ọ do khọ sẹ ne a ru irẹn ẹre. Ọnii ọmwa ne ọ rhia ẹki, ọ rhia ẹki. Emwi la egbe wi, emwi ne ọ balọ ẹre, irẹn vbe werriegbe ru ẹre ne ọmwa ọvbehe, ọ vbe balọ ọmwa ọvbehe. Ugbẹn eso ne irẹn ru do khọ sẹ, ọ rhia ẹki. Ebe ne ọ wan khama ima wẹẹ ne ima ghẹ rhia ẹki ne egbe ima, ne ima si rhia ẹki ra ne Osanobua. I rhia ẹki, Osanobua yan rhia ẹki. Rẹn ọkpa gie ọmwa ne na fu egbe. O! Ọ rhia ẹki. Ọkpa kama zẹ vbe ọghọgba. Ẹhẹn. Ọ rhia ẹki, ọ khian ro owo, ọ khian ro eva, ọ khian ro eha, Ọ khian ro enẹ, ọ khian ro isẹn going, ọ khian ro going, ọ khian ro gone. A sobọ ye egbe ọghe ẹdẹnẹ, ọ rhia ekhi, ghe ne ima zẹ vbọ, ne ukpogie nẹ ima zẹ. Ọ rri i, a, ikhi, i, ọ rhia ikhi. Ọ rhia ikhi. Ẹhẹn, a i deba mwẹ yi. A i deba mwẹ yi. Jasi Jazz, ọ wẹ ne ukpogie eha. Ne ukpogie eha. Ọ rhia ikhi, ẹ o. Ẹ te iran re ne ukpogie eha. Ukpogie eha, ọ rhia ikhi, ọ rhia ẹre. Rri, rri, RH. Eni na, aro kẹkan nọ, rri, rri kẹkan nọ. Rri, rri. Ọ rhia ikhi, ọ nọ rhia ikhi, ọ rhia ẹre. Ẹhẹn. Ne ọ rhia ikhi ne ima kha na, ọmwa ne ọ werriegbe ru emwi ne ọ balọ ọmwa, ọnii ọ rhia ikhi, ọ rhia ẹre. Ọ werriegbe ru ẹre, ọ ghe emwi do balọ ọmwa ni, ọmwa vbe he, ọ rhia ikhi. Ẹhẹn. Rhunmwuda ọnii ne ukpogie eha ma gba, ọnii ọ rhia ikhi. Ọ rri i, a, ikhi, ọ rhia, ọ nọ rhia ikhi, ẹ o, ẹ o, ma gba. A i vbe rre evbare. Abusọmwa, ọ wẹ ne okaro ne ukpogie eha kevbe ne ukpogie enẹ, ẹ o. Ne ukpogie, ne okaro na gha, ọ rhia ikhi, ọ rhia ikhi, ẹ te ọ rhia ikhi, ọ rhia ikhi, ọ ma gba. Ne ukpogie eha, ma tọ ni nẹ ba, ọ rhia, ẹ te ọ rhia ẹre. Ọ na wẹ ne ukpogie enẹ, ne ukpogie enẹ ni ọ wa gba vbọ. Ọ rri i, a, ikhi, i, ọ rhia ikhi. Gbọnii vbọ, Abusọmwa. Gbọnii, ọnii iran eva ẹre nọ. Ivbi Ẹdo ni khẹ vbo, avbe Etiosa vbo, avbe Osunde vbo, avbe Matilda vbo, avbe Jasi Jazz, Jasi Jazz rre emwa na ban. Ẹhẹn, Jasi Jazz, okay, ọ wẹ ne ukpogie eha. Ma ka tọ ni nẹ, ma tọ ni nẹ, ne ukpogie eha. Ẹhẹn, ọ dia ku obọ ni, iran nọ gbe ẹvbo. Ẹhẹn, wa be wa o, a sobọ ye egbe o. Hehe. Ọ vbe dee o. Ọ vbe dee o. Ọrobẹhi, oko. Ọrobẹhi, iye ne agbọn yi. Ọrobẹhi. Kabọ dian oyọ o, iye ne agbọn yi. Brother Sunday, ọ bokhian o. Ọrobẹhi, eni Ẹdo nọ. Ẹhẹn, vbe a ya kha. He! A dia agbọn, a ma rẹn vbene emwi ya khian ye hẹ, sokpan ma nẹ Ẹdo na do ya yi wẹ, a na erhunmwu, a na erhunmwu, emwi ne ọ sunu vbe agbọn. A na erhunmwu ghe Osanobua ne ọ ya agbọn vbe ẹrinmwi, a vbe do na erhunmwu ghe ẹhi ọmwa. Ma nẹ Ẹdo ya yi wẹ, da dọghe mwẹ ẹhi ne ọ suẹ khian. Ẹn, wẹ rhunmwuda ọnii, ma nẹ Ẹdo wẹ, emwi agbọn na, ọ rre obọ Osa, ọ vbe rre obọ ẹhi. Eso na vbe rhie ọkpa ba ẹre wẹ, ọ rre obọ uhunmwu na mu rre. Eni na okpẹ ni nọ o, ọ rre obọ ẹhi. Oh. Ọ rre obọ ẹhi. Emwi ne a i ya kha wẹ, emwa agbọn vbene ọ ra ye hẹ, ẹ obọ ọmwa ne agbọn ọkpa wa ye, ọ rre obọ Osa, ọ na vbe gha rre obọ ẹhi. So, Ẹdo so wẹ ọ Urhobo uhunmwu na mu rre. Mẹ yayi wẹ vbene ya gbọn na, eha gba ẹvbo. Eha, ọ gba ẹvbo. Ọ khian ogoye owo, ọ khian ogoye eva, ọ khian ogoye eha. Ẹhẹn, ẹhẹn. Ọ khian ogoye enẹ, goyi, o, goyi, o. Igbinosa ọbokhian o. Ọ khian goyi, isẹ. Goyi, goyi, gone. Yo! Ọna, vbene dọmwadẹ ọghe ta la, ọ gia ta vberriọ, eha mẹ yayi ọ gba ẹvbo, ughẹ o. Ne ukpogieva mẹ yayi ọ gba. R-O-B-Ẹ-H-E, Ọrobẹhe. Dẹghẹ, ẹhẹn. Ne ọ ka re ne ukpogieva, ọ vbe wẹ, R-E-O-B-Ẹ-H-E, Ọrreobẹhe. Ọrreobẹhe. Dẹghẹ. Ne ukpogienẹ. R-E-O-B-Ọ-Ẹ-H-E. Ọrreobọẹhe. Ọrreobọẹhe. Wa vbe gbẹn vberriọ, mẹ yayi ighe ọ vbe gba. Eha na mẹ ye obọ yi vbọ. Eni Ẹdo nọ, wa rhie ikpian obọ ne ogie yọ. Eni Ẹdo, ẹrhiẹnrhiẹn, ọ rhiẹnrhiẹn, wa rhie ikpian obọ ne ogie yọ. A ghi gbe eha na, a ghi gbe ọkpa vbọ, a ghi gbe eva vbọ, a da họ o. He! Brother Sunde, ọ gbe ne ukpogienẹ, ọ gbe, okay? Humphrey Igbinosa ọbokhian o, uwẹ ne ukpogienẹ, ọ gbe, ẹn? Ọ gbe ni vbo. Abusọmwa, ọ wẹ ne ukpogienẹ, ọ gbe. Ọkpọkpa ni iran wa gbele vbọ. A i vbe nọ, a i vbe rre evbare. Iran eha ni, iran wa gbe ọkpa vbọ, ne ukpogienẹ ni iran wa gbe vbọ. Ọrreobọẹhe. Ẹmwata nọ. De ọmwa vbe gbẹn Ọrreobọẹhe, ma vbe ye nẹ. De ọmwa vbe, ọna wa gbẹn Ọrreobẹhe, a ma vbe ye nẹ. Akpobọ ni vbiẹ do. Isiaguare, ye. Ọghe do nọ, ọghe do nọ, ọ gha yọn. Erriọ nọ, erriọ nọ. Ọrumẹse, oko. Ọrumẹse, okpeni. Ẹ ya khin, ẹhẹn. Ọrumẹse, isẹn agbọn yi, he? Isẹn ne agbọn yi na, eva mẹ yayi ọ gba vbọ. Ghẹ ro, isẹn. Kabọ gba okotọ. Eva, ẹ mẹ yayi ọ gba vbọ. Wa ya khare. Wa ya khare. Agbọn na, uyinmwẹ emwa ne agbọn. Ọ ma i gha ma, ọ i gha khọ. Uyinmwẹ ne ọ mwa yin, ọ ma i gha ma, ọ i gha khọ. Ẹse mwẹ ẹre, erriọ akhan vbe mwẹ ẹre. A miẹn emwa eso gele vbe emwi esi, ọ wẹ ne ọmwa vbe he, ọnii ọmwa ne ọ ru ẹse, ọ ru mwẹ ẹse, ọ ru emwi ne ọ ma mẹ. Ẹhẹn, ọnii ọ ru mwẹ ẹse, ọ ru mwẹ ẹse. Mẹ yayi eva gba vbọ, ọ ru mwẹ ẹse. Ọ khian o, owo, goi owo, ọ khian o, eva, he, he, ọ khian o, eha, he, he, ọ khian o, enẹ, ẹhẹn, ghẹ o, ọ khian o, isẹn, ọ khian, goi, goi, he, gọ. Ai. Ọ rhiẹnrhiẹn gbe ko wa rhie ikpian bọlọ ogie yọ, wa ghẹ mianmian. Eva mẹ yayi ọ gba vbọ, u kabọ gba okotọ. Eva. Ne ukpogieva wẹ, R-U-V-N-C-A, Ọrumwẹse. Ma dẹghẹ. Ẹhẹn, ne ukpogi isẹn, yayi ọnii vbe gba. R-U-V-N-C-A, VN, SCA, ọrumwẹ ẹse. Ọ ma kherriọ ni, ọrumwẹ ẹse, ma miẹn. A kherriọ ọkpa, ọ ma kherhe nọ kẹre. Sokpan ya ye eva gba. Ẹhẹn, ne ọ ye obọ ba mwẹ vbọ, a kpe obọ nẹ. A ye obọ ba mwẹ. Ẹhẹn. Abusamwa, wẹ ne ukpogi 1, ọ gbe. Osunde, wẹ ne ukpogi 2, kevbe ne ukpogi 1, ọ gbele eva, ọ gbe. Jasi Jazz, ọ wẹ ne ukpogi 2 kevbe ne ukpogi 1, ọ gbele eva. A i vbe rre evbare. Abusamwa, dẹgbe gbọn, ne ukpogi 2 kevbe ne ukpo, ọ gbe. Hau! Humphrey Igbinosa Abokhian o, ọ wẹ ne ukpogi 2, wẹ ne ukpogi 1, ne ukpogi 2. Ẹo, ne ukpogi 2 ma gba, wẹ emwi ne ọ ma na gba. Ọrhumwẹ ẹse, ọrhu, ẹo, ọrhu, ẹo, ọrhu, ọrhu. Ẹhẹn, ma ne ivbi Ẹdo ni bun, ọ wa mwẹ ọlọghọmwa, vbe ọ ghe ri kevbe ri, ri, ọnii RH, ọlughan ne ri aro kẹkan. Ẹhẹn, ghe o, ọrhu, ẹhẹn, vbe ye eni Ẹdo ni ma hia na wa vbe gbẹn, ma gbẹn se. Ẹhẹn, ọrhu na o, ẹ ọrhu. Ẹhẹn, ndọ ni, ọnii ma gba. Ọnii Igbinosa, ọ wẹ number 2. Okay. Eva ni, number 3 kevbe number 5, ukpogi 1, ọnii ọ gba, a kpe obọ ne ivbi Ẹdo. Kpe obọ ne ivbi Ẹdo. Isiẹgua, ẹmwata. Ọ vbe dee o. Ọna. Ọrọbatọ. Ẹhẹn. Gba mu, ta mu, ta mu, ta mu. Okpeni na o. Khamẹ so vbe rrọọ nọ khuẹnni na. Ọrọbatọ. Iye ne agbọn yi. Iye ne agbọn yi. Wa i ya kha. Mẹ ma mobọ rẹn emwi ne a ye eni na kha o. Ẹhẹn, ovbi ọkhaẹmwẹ ọkpa rre ẹvbo ne ima ye vbe edian, ọ khuẹnnẹ eni na. Mẹ te a ho ni nọ rẹn, ma gha mwẹ ulaba ọghe okuẹn ne I ya nọ rẹn. Ẹhẹn, te I gualọ ulaba, I ma miẹn ne I ya nọ rẹn, emwi ne a ye eni baba kha. Ẹhẹn, iye ne agbọn ye, de ne uwẹ zẹ vbọ, ighe ọ gbae. Ọrọbatọ. Okpeni ne ọ kpẹvbo okpeni, ọkhaẹmwẹ i gha khuẹnnẹ eni na, erriọ nọ. Ọkpa kan mẹ ya ye ọgba vbọ o. Ẹhẹn, wa ghe eva ọgba, ya vbe ta ban, vbene mẹ ya ye eva ọgba vbọ. Ọrọbatọ, ọ khian o, owo. Ẹhẹn, ọ khian o, ọ khian o, eva. Ẹhẹn, ẹhẹn, ọ khian o, eha. Ọ khian o, enẹ. Going, going, ọ khian, going, going, ọ khian, going, go. Ọkpa mẹ ya ye ọgba vbọ, sokpan ọ vbe rrọọ rhunmwuda wẹ, ọkpa vbe rrọọ ne ọ gba. Ẹhẹn, ya vbe taba. Ne imẹ ya ye ọgba vbọ, ọre ne okaro. Ọ rhirọ. Oh, la mudia o. I ma suẹn emwi ye ọtutọ, wa mudia, wa mudia, wa mudia. Ẹhẹn, wa gbe ọvberegbe ghẹ o, ọvberegbe ghẹ. Nukpo gie, ne okaro ni mẹ wa ya ye ọgba vbọ. Ọ rhirọ, B, A, T, Ọ, ọrọbatọ, ọrọbatọ. Emwi ne imẹ ya kha ọre wẹ, ọghe ọba ọre otọ. Ọghe ọba ọ tọ vbe otọ Ẹdo. Ẹhẹn, de emwi ọ vbe rrọọ ne uwa rẹn, wa gbẹn ladian ne iran lẹghẹ, wẹ ya yi igho gba vbọ. Ọghe ọba ọ tọ. Eni wa rẹn rre owa, wa ehan ihiọn kha rre evba sin, wa isọn rre evba na, ọ rre ọba tọ vbe ya kha. Ọ rri ọ, ọ rri ọ, B A T Ọ, ọ rre ọba tọ. Ẹhẹn. Ne ukpogiẹ nẹ na, mẹ ya yi igho vbe gba la imiẹn ke ne a na gbẹn vberriọ. Emwi ne I gbẹn ladian ne ẹkpo isẹn, ọghe ukhu ne Ẹdo tuẹ, ukhu ne Ẹdo tuẹ, de uwa ma he miẹn ọẹn, wa ya gualọ, wa ya gualọ vbe ẹdẹ ọkpa ma khin. Ebe na na tie ẹdẹ ọkpa ma khin. Ne I gbẹn, ikpe ihiọn ye ne I gbẹn ebe na. Ẹdẹ ọkpa ma khin, ẹdẹ oza wan. Ukhu ne Ẹdo tuẹ ọre uwẹ re. Ne uwẹ ma he miẹn ebe na, u ya gualọ ẹdẹ. Ẹkpọ vbe Ẹdo, vbene ẹmwata, ẹkpọ vbe Ẹdo. Ẹhẹn. Rhunmwuda vbene I hia sẹ, I ma miẹn ọmwa ne ọ gu mwẹ wẹ wẹ. Ukhu ne Ẹdo tuẹ. Evba ne I na gbẹn ye ọre ọba tọn. I na miẹn wẹ ọre ọba tọn. Vbene I ya na tie research. Ẹ nọ o. Ẹhẹn. Rhunmwuda ọnii, eva mẹ ya ye ọgba vbọ. Ọ rri ọ, B A T Ọ, ne ọ ka re ọre, ọre ọba tọn ne ukpogiẹ nẹ. Ọ rri ọ, B A T Ọ ni, ne ukpogiẹ nẹ. Ẹhẹn, ne ukpogiẹ nẹ, ya yi igho ni a vbe gba, na miẹn eke ọkpa na gbẹn ye vberriọ. A ghi ye obọ ba mwẹ, a ghi ye obọ ba mwẹ o. Osunde, ọ wẹ number 1, Ugbẹe. Ah, wẹ sẹ. Abusọmwa, wẹ number 4. Ọre ọba tọ, ẹ o. Number 4 na, ma rhie ọna. Ọ rri ọ, B A T Ọ rri, ẹ o. Ọ ghe ebo na khin. Eke ne a i rhie eni Ẹdo ya na rhie, aro yọ ne u ya fo ruẹn ghẹ, ma rhie, ma rhie. Ọ ghe ebo ni khin. Ọ ghe ebo ni khin, ọnii ọghe Ẹdo. Wa, brother Abusọmwa. Ẹhẹn. Humphrey Igbinosa, the same thing. Ne ọ ka ro na ma gba. Oh, sorry o. Sorry. Abusọmwa, ne ọ ka ro ni ọ gbae. Ẹhẹn. Igbinosa, ne ọ ka ro ni ọ gbae. Number 1 ni ọ gbae, ọ gbae, ọ gbae. Ẹhẹn. Ọ gbae o, ọ gbae. A i rre evbare. Ọfo. Jazz, jazz. Ọ khian ghẹ kua. Ẹhẹn, wa ni rhie ne u ka ro ni, wa gbe o. Dọmọ na vbe egbe ne ukpogiẹ nẹ, ma vbe fi ẹre nẹ. Obobọ. Ọ wẹ so, Chief Robert Tobọ, ọ rre Chicago. Eho ne u tie mwẹ o, mẹ ma miẹn okun wẹ ya tie ruẹ. U tie mwẹ ne ima wẹ gba ta. Eni baba ni, ọkọnkọn gbe. Ẹhẹn. Ọ khian o, eva na ghi kẹ o, eva na ghi kẹ. Ọ rre gba ọmwa hia. O! Eni Ẹdo, wa nọ. Ọ rre gba ọmwa hia. Oko ye ha gbọn yi. Gba oko tọ zian oyọ. Eva mẹ ya ye ọgba vbọ. Ọ rre gba ọmwa hia. Mẹ ya ye eva gba vbọ. Ma ya khare ni na. Ma miẹn emwa agbọn, a? De uwa miẹn emwa agbọn, a? Hẹn, ugbẹn so, emwi eso ma, emwi eso ne ma gha rrọọ, ne ọ ma de fiọ. Ẹhẹn, ọ vbe sunu ghe ọmwa eso, emwi ne ọ ma de fiọ, emwi ne ma. Ugbẹn so ọ balọ. Ọ sunu ghe emwa eso. Evba ni kẹ eso gha gie ẹvbo kuẹ, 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 ikuẹ, kuẹ, kuẹ, kuẹ. Iya, iran gha gie ọmwa ne emwi sunu ghe. Iran gha gie ọre, iran gha ta ọtakhọ, iran gha ta vbe odugbo, iran gha ta vbe odogho. Ọ gha gie ọmwa ne ọ kọẹn ẹre ọ gie. Ọmwa ne ẹmwẹ ẹwaẹn ẹre ọ gie, iye ma agbọn. Ẹhẹn. Osa ọkpa gie ọmwa ne ọ na fu egbe. Rhunmwuda, a miẹn ọmwa ne ẹ miẹn, te agbọn hia i wẹ ko miẹn ẹdẹ ọkpa. Ẹdẹ na wẹ, iran na ya he ni wẹ, ọ rre egbe ọmwa hia. Egbe ọmwa hia nọ, ẹ i re ọmwa ọkpa, ẹ i re ọkhọ sunu da. Ọ khian o, owo, ọ khian o, eva, ọ khian o, eha, ọ khian o, enẹ, ọ khian o, isẹn, goi, goi, gọ. Ọ rre egbe ọmwa hia. Ne ukpogieva, ọ rri e, gbi e, gbi ọ, vbi a, hi i a, ọ rre egbe ọmwa hia. Dẹghẹ, ọ rre egbe ọmwa hia. Nọkẹre, ukpogieva. Ọ rri e, gbi e, ọ vbi a ni, hi i a, ọ rre egbe ọmwa hia. Ọ rre egbe ọmwa hia. Ọnii zẹzẹ gbe o, ọ rre egbe ọmwa hia. A i deba mwẹ, 3, 2 and 3. A i deba mwẹ. Osunde eva ọgbẹ. Ha! Abusọmwa eva ọgbẹ. Ko? Jasi Jas eva ọgbẹ. Iran rre. Igbinosa eva ọgbẹ. Ko? Ọfrẹmọdo, hi, ọ ma rherhe rre na, ọbokhian o, ọ wẹ ne ukpogieva, ọgbẹ, ukpogieva, ọ vbe vberriọ, ọ ma dẹghe. Ẹhẹn, Ọfrẹmọdo, ko yọ o, ọbokhian, ọbokhian, ọbokhian. Ẹhẹn, iran wa gbele o, ẹhẹn, iran wa gbele. Ọ biẹ kpobọ ne iran hia. Eni Ẹdo ọ rhiẹnrhiẹn gbe. Ẹdo ne wa ta, Ẹdo ne wa rre, wa ọre eni na nọ kọnkọn ne ọ rhiẹnrhiẹn, uyi wa gha miẹn. Ẹwaẹn i ghi wu uwa. Eni ne uwa he na ya fẹ, ọ gha vbe ma ne uwa gha tọ ne uwa. Ẹhẹn, Osanobua afiangbe ne ọ rhie ye agbọn na, ne ọ ghẹ do, ọ gha sẹ Ẹdo egbe. Ọ gha rhie afiangbe, afiangbe ne Osanobua rhie ne Ẹdo, ẹvbo ọvbehe ghẹ gbe Ẹdo miẹn Ẹdo o. Isẹ. Ukpo ne Osanobua mu Ẹdo yi, ukpo ni Ẹdo gha ye, evba ne iran na miẹn ala odaro, atọn mu kevbe afiangbe, vbe eni Jesu Kristi Ovbi Osanobua. Isẹ. Ọba ẹwae ne ọ rre Ẹdo, ọ gha ghi tọ, ọ ghi kpẹ vbe ẹkete. Ẹrriẹ gha ma, u gha ghi gha ma, ọ ye ọkpẹ rhunmwuda ugie, ọba i lobọ ẹre fo. Isẹ. Ukhu ne Ẹdo tuẹ, ukhu ne Ẹdo tuẹ. Ọ si igba nẹnẹ ne I mu emwi eso ladian vbe uyẹngbe. Ọghe YouTube ne ima ru ni, ke ima na guan na. Ọ si igba nẹnẹ ne I mu ladian vbọ, ukhu ne Ẹdo tuẹ. Ukhu ne Ẹdo tuẹ, ọ ye kpẹn, kpẹn, kpẹn. Ukhu ehiọn, ehiọn, ifuẹn eha, ifuẹn eva, iran giẹgiẹ ta. Wa vbe ya gualọ ne uwa vbe a ghẹ re. Ukhu ne Ẹdo tuẹ. Kegbe ọghe umogun gha dee, do ya sẹ Ẹdo kiekie, vbene I mu ẹn ladian ban. 74, 74, ukhu ne Ẹdo tuẹ 74. Ehan rọ vbe ye nẹ, ẹre nọ. Wa ya gualọ, wa ya tete, eke I na mu ladian na, eke ima na guan na vbe nọ. Sokpan ọ ye kuẹ, kuẹ, ọ ye kuẹ, kuẹ. Wa ya gualọ. Erriọ vbe wẹ ikemwi ọghe Ẹdo. Ikemwi ọghe Ẹdo. Vbene ima nẹ do ya ke emwi hẹ. Ẹhẹn, I vbe mu ladian, wa vbe ya gualọ, wa họn a. Ẹ i re emwi hia, ẹ i re ẹvbo ọvbehe na, iran na gberriọ okun. Ma nẹ do, ma vbe gbe odikun. Ọ dekọ ọkpa o, a ma he ọkpa. Heo, ọ dekọ ọkpa. Ghe o, ọkpa ne ọ dekẹ. Ọ rre obọ, ọ rre obọ, iye a te mianmian. Ọ rre obọ, wa ghẹ o, iye ne agbọn yi, ọ rre obọ. Wẹ ọmwa na tie ọ rre obọ. Ẹhẹn. Ẹhẹn, ọre obọ na, ma ya khare. Ẹhẹn, wẹ emwi ne a ru hia fẹ, obọ ọre ọ ye, obọ ọmwa ọ ye. Ọ rre obọ ọmwa. Ọ vbe rre obọ Osa. Ẹhẹn, ma vbe ta ekpa na wẹ ọ vbe rre obọ ẹhi. Ẹhẹn, ọ rre obọ. A ta ẹre sẹ odẹ. Ọ rre obọ, ọ rre obọ Osa, ọ rre obọ ẹhi, ọ rre obọ uwu na mu rre. Ọ rre obọ. Giẹgiẹ gbọn o. Ọ khian o. He! Ọ khian o. Mẹ ya ye eva gba vbọ. Iye ne agbọn ye eva mẹ ya ye ọgba vbọ. He! Ọ khian o. Ọ rre obọ. Ọ rre obọ. Ọ khian o, eva eha enẹ, ọ khian o, isẹn, ọ khian o, ọ khian o, ọ rre obọ, ọ khian, gọọ. Eva mẹ ya ye ọgba vbọ. Eva mẹ ya ye ọgba vbọ. Ghẹ wo. Nokaro, ọ rri obi ọ, ọ rre obọ. Ọ rre obọ. Ne ukpogiha, ọ rri obi ọ, ọ rre obọ. Ọ rre obọ. Eva ni mẹ ya ye ọgba vbọ. One and three. One and three. A i deba mwẹ. A i deba mwẹ. Afrọmọdo, ọ wẹ two and three. Ne ukpogieva ni. Ne ukpogieva wẹ. So, ne ukpogieva gba, Ẹdokaro ma gba. Nokaro ma gba, number one ma gba. Ne ọ miẹn vbene I ka ta sin, ọ rri, ọ rre obọ, ọ rre obọ. Ne ukpogieva gba. I made a mistake there. Ne ukpogieva ọ gba. Number one. Odẹghẹ ya, ne ukpogieva ọ gba o. Ne ukpogieva. Ọ rri obi ọ, ọ rre obọ. Ne ukpogieha na vbe gba. Ugbẹghẹ, ọ rri obi ọ, ọ rre obọ. Ọ rre obọ. Ẹhẹn. Ne ukpogieva vbe ne ukpogieha nọ. Ẹ nọ o. Okay. Ma ta nẹ, a i gbe yi. Ọ ye vbene a ka ta nẹ ban. Osunde ọgbẹe. Jazzy Jazz, ọ gbe ne ukpogieva vbọ. Igbinosa ọgbẹe. Jazzy Jazz, ọ gbe gbẹe. Abusọmwa, ọ vbe gbẹe. Obọ ne iran hia. Eni Ẹdo ẹre hia khian o. Ma vbe ya rẹn eni Ẹdo ya gbẹn. Ne I ka ta ban, ikemwi ọghe Ẹdo, ikemwi ọghe Ẹdo kevbe ukhu ne Ẹdo tuẹ. A ta ye uyẹngbe ne kuẹ, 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 kuẹ. Ifuan eva, ifuan eha. Wa la wa, a ta mẹ ẹvbo, ne ẹvbo hia họn. Emwi ne ima wan na, ọ gie ima ta mẹ ẹvbo, ọ vbe ho, ne ẹvbo hia vbe a họn. Ba wa ẹdọn rẹ do, a i tọ ikpẹvbe kete, ẹdẹ gha ma, gha ghi gha ma, oyọkpẹ ọmọ dugie, ọba i lobọ ifo, isẹ, ọba atọ ọkpẹ, isẹ. Ne I wa rẹn rre owa, wa wẹ sẹ wa igbo ghi rre evba. Etẹn mwẹ ni ma gba rre, ma gba do ru Abusọmwa, Jazzy Jazz, Igbinosa, Osagie Oduwa, Osunde, ẹhẹn, wa wẹ sẹ wa na rre, wa fiangbe wa gha miẹn. Ọ wa ghi wu hiehie, Igbinosa, nẹ ba. Ẹhẹn, wa gha fe ye obọ mu iso, isẹ. Wa hia wa wẹ baba kevbe iye do, wa wẹ etẹn hia do, ya khuọ ghi uga na ya gbe Osanobua o, Osa gu wa hia fẹ rrọọ. Bye bye.